Alay ko man dito yung gundaway nga giyaman kada kayo, kakailyak, itinto yung suporta, kintalek, katatikap sa tiyo, kastamatan, pagyamanak, iti pamilyak, iti suportada kanya, kanang nangruna, nagpagyamanan, iti Diyos tayo, nga magtatarabay kanya tayo. Pagyamanak, iti mo ng gundaway, inikanyon, iti italek, ito'y anak kang kabsatyo, nagserbi nga kasmes ang konsyal, iti tayo mapinili. Kahit namnamaan yung kapsat, nga dahito yung intog yung talek, iti sublik tumatlaing nga talek, kada kayo, nang nangrona, iti trabaho. Namnamaan yung met, iti naktuo, walagtulong, kadigiti, na duma-duma, nga programa, iti legislative, nga iduduluan kada tayo, ni Apo Bisi Mayor tayo, Maynard Mayo Bumanglag, kan kastamot nagiti nakakaado, nga programa, kin proyekto, nga patungpal tinungutan tayo nga mayor ti ili tayo our honorable mayor Romero Tilabasan. Ket ulit kakabsat ti agyaman kada kayo amin nga nang suporta kanyak. Diyos unay tagina and God bless us all.